Zamboanga, lahat kami natututo. Salamat sa handog ninyong programa, kaming lahat ay sumasaya. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Kusa kaming nagpapasalamat sa mga aral na natutunan at sa pagmamahal na inyong ipinadama sa aming mga nakikinig. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Muslim ka man o Kristiyano, o kahit ano man ang iyong tribo, ang istasyon na ito ay para sa inyo. Radyo na para sa komunidad. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Para sa ating kinabukasan. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu, lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasimaun, bang ta paawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, Lisag 10 iban tunga' pa Lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Comunidad. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangka bangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kaw Ginisan-ginisan bangsa Bangkayun, piyadaman hangka langgung. Magtulung-tabang magkasi-lasa. Minsan bukun na hangka bangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan. Sama sali' da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang kukuyagin katan, misan ginisan bangsa Bangka, piyadaman hangka langgung. Misan ginisan bangsa Bangkayun, piyadaman hangka langgung. Misan ginisan bangsa Bangkayun, piyadaman hangka langgung. In lugay ta na nagbilahi, dayn pa sin nakauna sampay pa waktu ini. Asal na sa timutubu, in iyaangun dayang ikaw in makapusug. Bagay sadja in panaymamu, luput aku in makaingat sin kasi-lasa baya' kaymu. Bagay sadja, bagay sadja, in lugay ku nagtangan mayta' biya' ini ra kita. Bagay sadja in panaymamu, luput aku in makaingat sin kasi-lasa baya' kaymu. Bagay sadja, bagay sadja, in lugay ku nagtangan mayta' biya' ini ra. bang tagha dumatung na. Awn na magdawing kaymu dayn kanila. In baran ku ini mamaap mu ka. Ha wala' ku kiyabayta' dayn sin tagna'. Bang isab ka in panayma' mu, tuput aku in nakaingat sin kasi-lasa baya' kaymu. Bagay sadja, bagay sadja. In lugay ku nagtangad mayta' biya' ini ra kuta. Bagay sadja in panayma' mu. Tuput aku in nakaingat sin kasi-lasa baya' kaymu. Bagay sadja, bagay sadja. In lugay ku nagtangad mayta' biya' ini ra kuta. Bagay sadja, bagay sadja. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, lisag 10 iban 44 minit, ha minati no 10:44 in the morning. Buenos dias, Ciudad de Zamboanga. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kayo po'y nakikinig dito sa 1116 DXAS, your community radio. Yari isab in program ta, Radyo sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat yan, no, 10:30 hasta alas 12, no. Siyempre, yari isab in DXAS 1116, DXAS, ini manga kabarangay, no. Siyempre, pa maas kataymanghuran isab, no, pa manga kabakayan amun ini naka-monitor, nakatambay isab dii ha station. Iban siyempre, oo, good morning pala, no, sa ating mga kabarangay, mga listener, ini Handog Radyo program sin Team DXAS. Opo, no, dyan isab ha Zamboanga City Medical Center. Thank you. Salamat po sa ating mga kapartner, no, ha mga partner ta isab duun ha ini ZCMC family, no. Oo, yan. Good morning, salam, buenas. Ini especially, special mention, no, ha Ward 5. Oo, yan isab. Kamusta, no? Magsukul ini ha manga kabarangay ta duun. No, ayan. Good morning. So, siyempre, bang kamu isab mabaya', no, mag-comment atawa magpara sin manga feedback, manga request, manga public service, no, atawa manga story. Ayan, no, di' niyu man mabaya' isab hibutang, no, ayaw niyu man ilagay yung inyong mga pangalan. Ito po ang programa na open para pa katan, no? Open po para sa lahat. And siyempre, oo, although Tausug program, no? Pero ini, siyempre, Radyo sin Kawman, no? Community radio tayo. So, eto, manga kabarangay, isab, manga topic ta isab dii ha program ta, amun manga everyday, no? Pang-araw-araw, amun adlaw-adlaw isab manga story, manga ini pagkalabayan, atawa kiyalabayan na, atawa labayan pa lang, di ba? May mga ganun eh, yung experience ng iba, eh, nakakakuha tayo ng lesson, no? Makakawa' kita isab manga ini, manga pamintangan, no? Siyempre, na pwede nating subukan, no? Awn kasi manga strategy, awn din isab manga ini na nahinang, atawa pwede nating susubukan. Kaya tamu isab bagay, no, kabarangay, yaun, in pagtulung-tabang, no, minsan ini ha kabtangan, di ba? Amun ha adlaw pa, adlaw-adlaw isab, di' kita sambat pa, no, di' kita maawam. Ha, ini kasi hataud ba naman, no? Hataud ba isa sin, di ba, manga limabay, amun kiyasulayan nila, no, napagdaanan nila. And siyempre, kaingatan ta man isab, no, alam man talaga din natin na in unu-unu katan di ha dunya, asal maglabay sadja. No, di ba? Yung lahat ng bagay ay lilipas, no, mapapas, di ba? Mabubura din yan lahat, no? Pero minsan biya' yadtu isab, amun laung niya, no, gusto pa rin natin, imaangut pa rin kita isab na ma-enjoy, di ba, no? Ini amun in laung ta kabuhi' isab dihil katu', no, mabaya' da isab kita amun makakinam, no, kasulayan in lingkat iban sin dayaw sin kabuhi' ta isab di ha dunya. Di ba? May ganung desire pa rin tayo, no? Kaya ta minsan aku, no, hambuuk isab laung ta ini anak, di ba? Mabaya' da isab kita sin amun mapasannyang ta in maas ta, no? Gusto rin natin na mapasaya natin yung ating mga magulang, no? Kahit na iyanun mu man, bukun ta isab yadtu, kahit hindi man natin yun responsibilidad. Pero amun, siyempre, yaun, mataud kita, no? Mayta' isab, para pa dugaing tau, mahinang ta in amun unu in hikadayaw sin parasahan nila. Misan laung ta ha hinang ta, no? Kahit naman sa trabaho natin, di ba? Gusto nating mapasaya yung ating boss, di ba? Mabaya' kita ini kuwan isab katu' in amun piyaghihinangan ta. Kasi nga, yaun, mabaya' kita sin amun makuyag sila. What more pa isab in maas ta, no? Ano pa kaya yung mismo yung ating mga magulang, no? Hangkan na isab, bagay ini, sibu'-sibu' kita, no? Kaya tamu in manusiya', yaun, sibu'-sibu' yan. Bang mu lawagun, no? Kapag hahanapin mu talaga sa kaloob-looban, akil alya gayud, no? Na pinakahondo. Di ba? Hondo, no? Malalim. O, yan, no? Amun pinaka. Yadtu na didtu ha baba' yadtu, no? Amun pinakamalawm. Di ba? Kakuyagan. Mabaya' da kita isab sin amun makuyag kita. Ha? In kakuyagan, siyempre, minsan hawnu manjari ta makawa', no? Siguro in kaibanan isab bang laung niya mataud sin ku tumubin, makuyag aku. Di ba? Kapag marami akong pera, masaya. Oo. Pero in pangasubu isab, ha, ini, siyempre, di' na kita isab bakun, di ba, makatug marayaw. Si Manada Sen, no? Parang, pwede ba kita durmi buenamente? Siguro, no? Pero saka kita manada kuwan na, yaun bodyguard, ha? Pero di', no? Siyempre, kita in nagdirihil, no, sin meaning atawa sin amun laung niya, maana sin amun laung ta makuyag kita. Makuyag, no? Yaun, hambuuk isab ha emosyon, hambuuk isab ha manga parasahan, no? Amun parasahan dihil katu', no? In amun kakuyagan, ha? Di' mu yan kabayaran. Manjari mu siya gastuhan sa' yaun wayruun siya, no? Way siya ha pagtaud sin gastu. Di ba? Hindi naman siya sa ganun karami ng amun laung niya gagastuhun para lang magpasaya, no? Atawa para sadja kumuyag isab kita. Alright, siyempre, manga tuwan, manga dayang isab, no? Ini adlaw ini laung ta di DXAS. Yan, awn kita Facebook page. Ha, 1116 DXAS, your community radio. Ayan, good morning din, no? Siyempre, ha 98 Barangay of Zamboanga City, Ciudad de Zamboanga, no? Dayn ha Limpapa hasta Licomo, no? Laung pa nga sin, minsan duun na manga boundary sin Tungawan. Yan, no, Zamboanga Sibugay. Ini buenas, maayung buntag, maayung adlaw sa inyung tanan. Alright, siyempre, Radyo sin Kawman, aku Yuto Mubin, in anak taymanghud, bagay, pangtungud, ini badi-badi niyu isab. Oo, kita, no, magsukul isab ha kiyarihilan kita amun waktu, kiyapangandulan isab sin amun laung ta makapagprograma ha adlaw ini. No, kaya tamu mataud in pwede. No, marami naman. Kaya minsan hawnu kita, no, paghihinangan ta biya' yaun, no, kahit sa trabaho natin ngayon, manjari, no, marami talagang kwalipikado. no? Mataud in qualified, no? Mataud in manjari ini amun magtrabahu. Pwede, no? Manada. Maraming pwedeng gawin yung ginagawa natin. Maraming pwedeng pagkatiwalaan, no? Amun pangandulan sin amun usaha bang hawnu kita bihaun, no? Siguro, ini position hawnu kita, pero kita in biyutang. Di ba? Kita in biyutang para ini, okay na, no? Ha 100% kita in biyutang, okay, hibutang ta na 30 to 40% para pa baran ta. Di ba? Bang kita isab taga hinang, bang kita isab taga usaha, bang kita isab amun yaun na ha posisyon. Siyempre, awn manga pagtawagun nila ha bahasa, no? Privilege. Di ba? Yan manga privilege, pribilehiyo, ha? Privilege, no, na maiyan ta, no, na pwede kita abla kay, pwede katu', no, mausal ta. Halimbawa, no, yaun. Siyempre, bang kita may manga kakitaan ha dan, no, yaun, ini kakilahan kita, siguro, yadtu, awn manga privilege, di ba? Bang kita isab manga senior citizen, di ba? Awn manga privilege para kanila. So, yaun, in manga yadtu, yaun, given na yadtu isab, no? Wala' tay magagawa duun, no? Kuwan na yadtu siya, package na. Oo, ayan. Package na siya. Pero amun iyanun ta isab, amu, pangasubu, unu isab in manjari ta mahinang atawa matabang ha kaibanan, no? Para sa iba. Especially, labi na ha manga ini hinang awn kita. Okay, siyempre, manga tuwan, manga dayang isab, yari pa rin kita isab ha program, iban ha topic ta isab yadtu. Ini amun laung niya in, nakatabuk na ba kamu? Ay, ayan, oo, magsukul isab, thank you sa year-end party sin station ta, no? Yaun, kahapun. Kahapun, oh, kahapun. Yan, no, siyempre, panalo. Awn isab kita electric fan. Di ba? Ikaw kunu', ikaw, katuy kunu', ikaw, wayruun na ini hinangun mu, mag-attend sadja kaw, ubus dihilan kaw electric fan. Pila, check-un mu, check pila sin in price sin electric fan. Di ba, chinebes gani, no, awn nga time, di' ta siya magtuy mawi, kasi bukun ta pa, kabayaan ta, pero bukun siya priority ha budget, no? Hindi le entraw na di atun budget, kasi nga mayta', mas awn pa manga kaibanan atawa dugaing na susubay mu siya paggastuhan. Di ba? Bukun direct madtu pa mami electric fan. Ubus ini, ha, karihilan kita. Atawa siguru mismu isab pa manga nagdurungug, no, baka awn da isab manga natabuk na wayruun laung niya kuwan, ha, bukun sa way piyagtuyuan, ini amun way kahunit-hunit, di ba? Way hunit niya na, no, nakuha mu siya agad, no? Or napanalunan siya. Ito, magsukul kita isab, thank you isab ha DXAS family, no? Siyempre, iban ha FEBC. Alright, siyempre, manga tuwan, manga dayang, ito isab, good morning, magbalik, no? Ha manga natutug pa yan, duun yan, bati' na kamu, isab, ha manga bati' na, lingkud na kaw pamilang, timplahi kita isab kahawagi ha katasan, sa' bulung tabi' manga himuhundaw-hundaw tandawan, nananayhug, no? Atawa dimurungug ha programa ta isab Radyo sin Kawman. Ayan, siyempre, manga tuwan, manga dayang isab, no, amun in topic ta bihaun, di ba, in pagdihil, di ba, in amun dumihil kita isab, na way laung niya hibuk-hibuk, way inu-inu, way pagbista, no, way pag-itung, iban way nagtatagad atawa himuhuwat-huwat na lagguun. Di ba? Medyo mahirap, no? Mahunit yadtu. Kaya tamu isab ha masa bihaun, no? Bukun man sa katan, pero ini mabaya' kita. Di ba? Way da isab mangi', biya' sin amun manga laung ta na topic ta yadtu, ha? Amun in hinang niya, tumabang. Tumabang, no? Eto, di ba, amun na example ta yadtu, marayaw, malingkat ini hinang niya kasi mayta' nagtatabang siya, no? Timatabang siya ha manga tau. Tumutulong siya sa mga tao. Pero wala siyang ibang trabaho. Wayruun siya ini hawnu, way siya gadji, way siya giyagadjihan. Ini, kasi nga, way siya hinang. Sa' in amun kabayaan niya hinangun adlaw-adlaw, amun makatabang siya pa tau. So, unu in strategy niya, amun mag-vlog, mag-vlog. Vlogger. Ayan, no? Shout out, hello, good morning, ha, pa manga vlogger natu' taniyu yan. So, amu in kuwan niya, no? Amu in hawnu siya naghihinang, no? Vlogger siya. Ubus, ha vlog niya, in kabayaan niya isab activities, amun tumabang siya tau. Oo. Unu in style niya, kuwan. Unu yan, ini ha motor, ayan, oo, ha motor. Kasi, di ba, ha manga, misan di' mari katu' taniyu ha Zamboanga City, no, ha Zamboanga, pwede na rin kasi, di ba, in taud sin manga motorista, no, in taud sin manga nagmomotor. So, awn yan manga time, di ba, kakangian kita. Marayaw nga biya' yaun, no, pansin mu ba, ini higad pa higad, no, hawnu-hawnu, pila blocks yaun, pila dagangan biya' yan, awn na kuwan, awn na manga motor shop, ha? Shout out, hello, good morning, ha? Okay, Uncle Rene, yan duun ha Santa Catalina isab, ha? Yaun. Yan pa ba masi in kuwan niya? In shop, biya' tambul na, no? Pero, yan, good morning, buenas, no? Maayung buntag. Kay Uncle Rene. Oo, yan, no? Kamusta po? Siguro kuwan na, no? Nagpahinga. Ini, gusto pa man, di ba? Gusto pa gawin yung mga paborito, no, o yung mga gustong, yung mga ginagawa, no. Siyempre, kasi minsan kaya tamu sa bagay, dugaing na sa parasahan. Kaya malugay aku nag ini hinduan, malugay aku nag-agad-agad tagna'. Ini amun simulay ba, no? Siyempre, mag-sideline, amun magdayaw manga cellphone. Pero bukun aku isab tuud expert tuud, di' isab aku maingat tuud. Pero yaun, dugaing din kasi in parasahan ba, kakitaan mu isab ba, aku manga classmate ku tagna', manga bagay ku, ini, aku in pagtawagan, no, aku in pagpapangayuan isab nila tabang, bang sila ini, manga kakangian, no, pag nasisiraan sila ng mga cellphone, aku in pagtawagan nila, no. Ubus, dugaing di isab. Siyempre, in hambuuk isab iyaapas ku, ha, prangka-prangka kitaniyu, no, nag-uusaha. Siyempre, amun kabayaran aku. Pero ini karuwa kaya tamu, hambuuk ha manga ini makakuyag ha pangatayan, no? Makita' mu ba, no? Kakita' mu ha lupa dagbus sin customer atawa sin tau, tiyabang mu, na naparayaw mu in piyaproblema niya, na-solve mu in problema niya. Ha? Yan man isab, kaya tamu ha field atawa ha usaha, hambuuk tuud ha manga kuwan. Ini maglugay, bang usaha in pagbisarahan ta, yaun amun ma-solve mu in problema sin tau. Mayta' in manga, di ba, mayta' in manga pag-usaha pagkaun, di ba? May manga restaurant, atawa minsan manga kadday, minsan manga pagkakaunan, no? Pagkakahawahan. Mayta' yan, mayta', di ba, mayta' maglaggu', mayta' magsambu, di ba? Bakit nagiging successful yung mga ibang mga business? Kasi nga, naso-solve nila in problema sin tau. In pagkakaunan, di ba? In manga kadday, manga restaurant. Especially, labi, siyempre, yaun plus points isab tuud in maluhay iban sin masarap. Awn nga time, minsan laung ta mahalga', no? Basta siya masarap, in tau, ha? Yaun pag ini pagtuyuan da. Kasi nga, kabayaan tuud. Ha? Ini biya' diin nila kiyabayaan yadtu? Kasi nga, dihil mu kanila in amun solusyun ha amun piyaproblema atawa liyalawag-lawag nila. Ha? So, minsan, yadtu nga, no, ma-solve mu. Minsan manga pagkakaunan, di ba? Shout out, hello, good morning, isab, ha? Ha manga ini kabarangay ta, pa manga kabagayan, no? Amun paborito sin katan. Oo. Okay, siyempre, manga tuwan, manga dayang, no, in cellphone number ta isab, 0916-296-6625. Ayan, oo, 0916-296-6625. So, RSK, ha, i-text niyu sadja isab in RSK, space ngan iban sin location niyu para isab manga mag-greetings natin, no? Yan po, kahit sa mga nakikinig ngayon ha manga time ini, pwede ba kamu mag-text duun ha manga cellphone number ta, ha manga feedback, comment, duun, hi-send niyu sadja ha cellphone number 09162966625. Ayan, no? So, yadtu, balik kita didtu ha vlogger yadtu. Yadtu in kuwan niya, yadtu in manga hihinang niya, yadtu in content. Ayan, no? Yadtu in topic niya, no? Amun adlaw-adlaw, nagdara siya sin manga kapanyapan niya, ini amun hipagdayaw. So, bang awn manga kakangian, no, awn manga kakangian ha higad-an, o, ini amun, yadtu in kuwan niya, yadtu in kabayaan niya, no, kasi makatabang siya. So, adlaw-adlaw, biya' yadtu, yaun, piyapakita' niya, ini in baya' niya, amun makatabang siya. Iban kita mu sa bagay, no, amun ha sakahaba' isab kita makarihil, di ba? Makarihil kita. Depende na kaymu, unu isab in marihil, di ba? Ano yung maibibigay natin, no? Kasi italiun mu kunu' isab yaun in kita mismo, ha? Sawpama lang, no? Halimbawa lang, ikaw yung makakatanggap, di ba? Ikaw yung makatabuk sin, ha? Dihilan kaw, no? Ini, sawpama, dihilan kaw badju'. Way mu piyangayu', di ba? Iba din kasi yung epekto, iba din yung impact. Bang kaw isab amun laung ta nangayu', ubus dihil kaymu, no? Dugaing din yadtu isab in reaction. Iba din saya yung mararamdaman natin, no? Pero bang amun way mu piyangayu', ubus nagkugdan, sakto, no? Shoot talaga siya doon sa bagay tuud siya didtu ha amun iyaangan-angan, iban tiyatakaran mu. Na, amun kabayaan mu. Di ba? Siguro ha manga biya' yadtu, no? Mabaya' kaw tuud sin makasaruk. Oo, ubus bigla' kaw dihilan saruk. Di ba? Dugaing in kuwan. Unu pa? Siguro ha manga nagdurungug biya' yaun, no? Yadtu nga, ini aku, kiyarihilan aku kahapun electric fan. Ha? Ini, dugaing da isab in kuyag. Siyempre, ini pila sin baha' isab in electric fan, no? Mahal ka baya' yan. Ubus, kiyarihilan sadja kita. Ha? Dugaing din yadtu kuwan, dugaing din yadtu isab parasahan. Hangkan na nga, no, yaun ini, yadtu isab bang kaw makatabuk. Na bihaun, in pangasubu bang ikaw isab in nagdirihil, di ba? Makadihil kaw isab sin waktu, di ba? Makatabang kaw. Atawa misan amu na simpleng kaibanan mu in tau, ini kahinduan mu siya bang unu in hinangun, ini tabang na yadtu. Grande ayuda yakel, no, kabarangay. Amun minsan kasi bang ta pagtaliun, amun mabaya' kita tumabang, ha, sin in amun number one magtuy pagbicharahan. Ha? Di' sayang kita makatabang kasi way kita sin. Di ba? Pagkarungugan mu yadtu, naririnig mu din minsan yun, no? Hindi tayo makakatulong kasi mahirap lang tayo. Di ba? Hindi tayo makakatulong kasi way kita sin. Ha? Ini, di ba? Nagiging dahilan, no? Mahinang siya babag, ha supaya di', no, di' kita, amun di' ta mahinang isab, amun in, iban kita mu yari, ha, prangka-prangka lang, no? Hambuuk pa hambuuk, pakaniya-pakaniya katu'taniyu, di ba? Ini ha manga nagdurungug. Ha pangatayan ta, no? Ha pangatayan ta. Kakilahan ta man in tau atawa di'. Kilala mo man yung tao o hindi. Pero yaun, nag-aagaw yan ha kalawm-lawman ta, no? Ha lawm sin pangatayan ta, nag-aagaw yan siya. Di ba? Ini, di' mu man aku answeran, pero aku isab ha observation lang, no? Iban ha according isab ha manga laung ta biya' tiyu'-tiyu' kiyapag-studyhan ta, no? Kiyapangadjian isab. Ini, in tau, mag-agaw yan. Automatic magtuy, no? In tau bang awn kakitaan niya makaulung, atawa awn kakitaan niya kiyahukunitan, minsan pa yan isab, no? Hisyuk, atawa unu kaw klase tau, makananam kaw ulung. Di ba? Makananam kita ulung, iban makananam kita sin amun, awn kita manjari hinangun. Di ba? Meron tayong pwedeng gawin. Oo. No, pero amu sadja isab, yadtu, ha? Yadtu in amun himahawid atawa mismo naghahapa' kay ha amun mabaya' ta hinangun. Yun minsan yung nakaharang. Kasi nga, way aku, di ba? Way aku nagdara sin. Atawa mismu minsan, no, way aku tuud sin laung niya utubin. O, hangkan na di' ta mahinang in tumabang atawa makatabang. Pero kaya ta mulung pa nga di, ha, hibutang ta na, siyempre, sin waktu. Oo, di ba? Atawa isab, amun ibanan mu sadja in tau. Pero kita mu duwa klase isab. Okay. Yari lang, hangkan na nga mahunit nga tuud nila, mahunit tuud laung niya hi-maintain. Ini duwa klase kasi. In amun dumihil kita, ha, atawa mabaya' kita tumabang yaun. Ini pasal sin kaingatan ta marayaw, iban kaingatan ta isab hikarayaw. Ha? Oo. Di ba? In pagtabang kasi, laung pa nga, no, awn aku ini, in DXAS, kita isab, no, in Team DXAS, your community radio. Awn kita, no, awn kita manga activities, no, kaya ta mu, yaun, awn kita pagtawagun namu' on the ground, amun, ini, awn manga waktu, awn manga adlaw, bang kita isab biya' manga karihilan, atawa awn da isab makatabang ha station. Iban kaya ta ini station natu' ini, kay mantag 7 tahun na, no, 57 years, non-profit, non-commercial, no? Hangkan na wayruun sangkarungugan yung manga commercial sin manga sabun, atawa commercial sin pagpaputi' manga bayhu', wayruun kita di ha station. Kasi nga, way kami, na way kami, awn sang pagtawag ta unu yan, advertisement. Way kita commercial. Ha? So, ini, bukun kita biya' sin manga kaibanan kabaru' ta ha media, no? Shout out, good morning. Malapit na tayo magkita-kita, ha? O, masuuk na kayo magkita-kita, isab makapag-imun-imun, makapagtipun-tipun, no, makapag-bonding iban sin manga kabaru' ha media. Habla lang cuando el, unu in kusa kay talamas sila, Kuya Pons, schedule. Kay nuy pa man man-text aki kanamun. No, shout out, hello, good morning, ha. Yan ha FM iban AM, no? Oo, iban siyempre, no, pa manga kabarangay ta isab nagdurungug yan. Kay, pero 57 years na, kay mantag 7 tahun na isab nag-ooperate in station ta. Okay, so for more details, yan, manjari kamu isab mag-text, manjari kamu isab mag-chat. Oh, pwede pa kayo mag-text or mag-chat para sa mga karagdagang katanungan. Di isab ha 0916-296-6625 o di kaya naman, duun isab ha Facebook account, no? Pa-follow, pa-like, pa-share in Facebook page sin station. Minsan in Facebook page namu', ha, pila thousand na in followers. Pero wayruun yan kuwan. Ini way yan income. Kasi nga, magkahagad kita, no? Kaya ta mu nagkakahagad kita na in, bang in hinang mu marayaw, tumatas, lumugay. Ha? Di' ku nga kalupahan laung pa sin hambuuk amaun yadtu. Laung niya, kaya nga tamu laung niya tu, in laung niya hinang marayaw. Ha? Mahunit yan, amun laung niya, di' laung niya tabukun. Ha, bang in hinang mu marayaw. Ayaw pa kay isab in hinang marayaw, minsan amu laung niya hinang magpakita-kita sadja. Di ba? Tabiya' yaun, no? Minsan kasi may ganun, di ba? Gagawa lang tayo ng mabuti yung ginagawa, pero yung intensyon, ha? In maksud, bukun siya marayaw. Di' mu yadtu ma-maintain. Di' mu yun, di ba? Di' yadtu ma-sustain. Yung paggawa ng isang gawain, no? Or yung isang activity ay, bang in hinang mu sadja magpakita-kita sadja para sadja kaw lagguun, di' yan tumatas. Ha? Di' yan tumatas, no? Iban di' lumugay. Sa' bang in ikaw tuud isab kaingatan mu, mabaya' kaw tumabang, iban sin kikita' mu kasi makatabang, yan. Oo. Ha? Ini pakahinapusan. Ha? Pakahinapusan, no? Siyempre, pakahinapusan isab sin kuwan. Ini, ha? Tubtuban isab sin kabuhi' ta. Oo, ubus yadtu, unu ini, kaibanan na lang in mag-continue. Alright? So, duwa klase laung niya, no? Awn hambuuk yan, in amun dumihil kita, atawa tumabang kita, pasal sin, Ha, kaya tamu hikatabang kanila, hikarayaw kanila, iban at iban ini karuwa isab, ha, yaun amu na tumabang atawa dumihil sadja pasal sin mabaya' lang kita mapansin. Ha, mabaya' sadja kita amun awn laung niya puhungun, di ba? Atawa awn laung niya dugaing maksud. Pero kaya tamu kabarangay, no, bagay, sabi nga dito, no, in bunnal laung niya, amun in tau, ha? Bang in laung niya tau mabaya' tuud tumabang, atawa mabaya' dumihil, di' niya na yan katumtuman unu in dihil niya. Sa' in di' makalupa amun nakatabuk. Ha? Di ba? Hangkan na nga, laung nga natu' pila adlaw limabay-labay awn in pangasubu, di ba? Awn ba natabuk mu, no? Meron ka bang natanggap na hanggang ngayon di mo pa rin nakakalimutan sino yung nagbigay? Ha? Awn ba? Ha? Awn ba kaw natabuk, no? Meron ka bang natanggap na hanggang ngayon way mu pa rin kiyalulupahan hisiyu in nagdihil? Ha? Awn ba? Oo. Ini lilus? Ha? Oo. Sapatos, nagkangi' na sadja in sapatos, sa' bang mu kakitaan, sampay pa biya' yaun, bay. Uy. Ha? Awn kaibanan, di ba? Uy, awn kaibanan biya' yadtu, no? Karilang kaw bay. Awn nga aku bagay ini pasal sin in pamilya sin amun kakilahan niya isab ini atawa bagay niya ini. Di' sila matagi atawa di' sila mabaya' mabuga' sila magmotor. So, wayruun ha family, wayruun ha pamilya nila amun nagmomotor. Wayruun tuud. Ha? Pero di katu'taniyu ha Zamboanga, no? Kita' mu, kuwan yan. Katan. Bawat tao, no? Atawa pamilya, nagdara yan, kuwan, nagmomotor yan. Pero ya ini sila, yaun, in pamilya nila, di' sila mabaya' magmotor, no? Bukun pasal sin di' sila mabaya' kapasuan. No? Ayaw, bukun. Sa' pasal di', maingat sila sa', di' sila mabaya', mabuga' sila. Number one na tu, mabuga' sila. Yaun ha kaibanan manga driver. Di ba? Oo, kasi, kita' mu, laung nga nila, yaun, kahit na gaano pa yung pag-iingat natin, no? Pero pag yung ini kasamahan natin sa daanan, bukun biya' yadtu in pag-ayad, bukun, hindi ganun gaano ka maingat, no? Sa pagmamaneho, medyo awn tuud delikado. Hangkan na nga, no, bagay ini ha manga sila kita, no, nagpaparagan atawa manga driver. Ay, hello, good morning. Shout out isab, no, salam, bang ku kalupahan, ha, sa mga driver po natin na nagmamaneho biya' yaun. Siguro sin manga van, sin manga multicab, no? Sin manga pedicab, pwede din, manga pedicab, no? Iban sin amun yan. Siguro manga naka-duty, yang manga yan ang manga on delivery. Hello, good morning, no? Sorry, sir, ha, nakalimutan ku na, kiyalupahan ku na tuud in ngan niya, no? Amun yan duun ha Santa Barbara. Ini naka-monitor siya habang nagda-drive sin kuwan niya, no? Sin company van, company truck ba yadtu? Hello, good morning po, no? Iban sa lahat ng ating mga avid listener, ha, hawnu-hawnu kamu, saan man po kayo, no? Hindi ko na ma-mention, ha, di ko na masabbut isab hambuuk-hambuuk, pakaniya-pakaniya. Amun manga masuuk lang, no, in pagkatumtuman ku. Pero, yan, kiyatumtuman ku nga katan biya' yaun. So, yadtu, ha. Laung nga di bagay, no, yaun, laung niya, ini, awn tuud time, awn tuud waktu, di' na kita katumtuman. Amun kita, ha, kita nagdihil atawa kita timabang, di' na kita katumtuman. Pero in amun tau nakatabuk sin piyangdihil ta atawa sin piyangdihil mu, di' niya kaw kalupahan. Yadtu nga, no, ini, pero yari, story, talusun ku muna in story, bang ku kalupahan. Yaun, yadtu, tiyawagan siya. Dimaug, no? Awn, dimaug sila amun biya', kita' mu na manga tinda, no? Bang kita manga mami, awn kita manga bihun, awn yan laung niya biya' pa-raffle. Di ba? Oo, biya' pakuwan ba nila, no? Pakulu'. Ayan, no? Para in tau magbalik-balik mami didtu ha tinda nila. So, yaun, biya' yadtu, ini dimaug, ha, nakuut in ngan nila, no? Ubus in daraugan, no? In manjari nila grand prize. Oo, grand prize yadtu, ha, motor. So, bihaun, ha, namroblema siya. Ha? Ikaw daw, no? Siya namroblema siya bang biyadiin ini. Laung niya, di' kami magmomotor katan ha family, no? So, ini unuhun ku. Idakang ku ba ini laung niya? Atawa, ubus kiyatumtuman niya. Grabe, ha? Hangkan na laung niya, no, bang kaw tuud ini isab yari, ha, hambuuk da ha manga puun atawa puhunan. Amun laung niya, awn makawa' iban awn katumtuman isab karayawan. Pambuk, kaya tamu in magmarayaw kita, bukun man pagpakita-kita sadja. Di ba? Yung pagiging mabuti, hindi yan laung niya amun para abla. No, para abla lang kay buen gente kita. Di', no, minsan, awn time kasi, amu da isab yan in mahinang ta kunsi. Oo, para in Tuhan, no, amun magpara, iban ini, sambat pa nga yadtu, unu, ha, laung niya sige, sige kita subay mangin duwaa. Way bayad niya sa' awn hulug. Ha? Awn pa laung niya discount. So, yadtu, ha, pasal in kiyatumtuman niya in bagay niya. So, tiyawagan niya, laung niya, "Agay, hawnu kaw?" Yari, siyempre, ha, in bagay isab, oo, wayruun unu-unu laung ta biya' pagniyat na in siya makamotor, laung niya, "Yari ha bay." Laung niya, "Awn panaw mu?" Laung niya, "Way." "Awn da," laung niya, "kuwan mu, awn da jacket mu, iban laung niya sapatos?" Laung sin bagay isab, "Siyempre, awn. Mayta', awn panaw ta." Laung niya, "Harap kaw mari," laung niya, "manaw. Sa' pag-uwi' mu," laung niya, "awn na kaw duwa silikan." Grabe, ha? Awn pa manga biyadtu-biyadtu kuwan. Laung niya, "Mayta', unu yadtu?" "Dihilan ta kaw," laung niya, "motor." Na, siyempre. Bang ikaw, no, malukay na kaw, iban in pagbagay niyu isab malukay na, iban mahugut, di ba? Minsan, laung niya, di' mu kaingatan bang langug atawa seryoso, no? Atawa bang bunnal. Laung niya, ha? Bang ha reaction pa sin manga kabataan biya' yaun, laung niya, "We." Ha? Di ba? Laung niya, "Bunnal ba? Kari kaw, ha? Ikaw," laung niya, "in kumawa' mari, ikaw in tumabuk sin kuwan ini, motor." Ha? So, miyadtu siya. Bunnal. Oh, dihilan siya motor. Kabarangay, no? Yaun, ilan lang ba sa atin din, di ba? Yung mga nakatanggap, no? Atawa manga nakatabuk kita sin amun, minsan mari, ha? Kaya, no? Kaya tamu, yari sa in pagiyanun ta, no? Way pagmiskin, way pagdayahan. O, in unu-unu, bang mu tuud kabayaan, minsan pa yan unu, in halga' niya isab, kaya. In daraugan da kuman isab, laung niya, no? Siyempre, yung diperensya na lang is yung el ora, in time, in waktu, bang sila isab amun biya' manga medyo may kaya, siguro manga hangka jam pa hangka adlaw, mabi nila magtuy. Di ba? Atawa bang manga magpatindug bay, siguro manga 1 month to 3 months or 5 months, matapos na in bahay nila. No? Pero bang isab amun kaibanan, ini biya' amu laung ta, saktu-saktu ra isab in budget ta, yaun siguro, akansa pa sin manga 2 anyo, di ba? 2 years, 1 year, atawa 2 years, biya' yan, atawa 3 years, bagu matalus in bay ta. No, in bay. Pero, kaya tamu, in pagbibicharahan ta didtu is, biya' diin kita makabay. Di ba? Makapatindug kita sin bay ta, pero amun in pagbiddaan lang, in waktu. Ha? Sila, in kaibanan, mabiskay nila mahinang. Mabiskay nila makawa'. Yung mabiskay sila makabi sin amun laung ta kabayaan nila atawa kagunahan nila. Pero kita, yaun kagunahan pa pagplanuhan. Pero awn da isab time, no? May tiyempo, yaun, way paghaba' story. Ha? Kiyatumtuman sadja kaw sin tau. Ha, biya' sin amun story ta yadtu. Bunnal yadtu, ha? Ini yaun, bang way pa kaw nakasulay, way pa kaw limabay biya' yadtu situation. Pero ini siya, awn. Ha? Yadtu kaw ha bay naglilingkud-lingkud lang. Siguro mari dimurungug kaw sin radyo sin kawman, di ba? Atawa kimikita' kaw sa biya' manga basketball. Atawa bang biya' diin maghinang kuwan, no? Maghinang aparador, di ba? Unu pa ba in manga libangan ta duun ha bay? Ubus bigla' kaw tawagan sin bagay mu. Ha? Bagay, unu kaw? Yari ha bay, kari kaw, kawa' in motor ini. Di ba? O, bukun katan, ha? Bukun katan isab lumabay atawa ini makasulay, di ba? Makananam sin biya' yadtu parasahan. Di ba? Pero in mabaya' ta isab ibayta' atawa iparatung, no? Kaya tamu, yaun, in amu laung niya, magparayaw sadja kaw. Di ba? Magparayaw sadja kita, no? Maging mabuti ka lang. Maging mabuti ka, no? Kasi mayta' yaun, katan kita isab, no? Pakanya-pakanya, kiyaulungan sin Tuhan. Bunnal niya, no? Ini bunnal niya. Yaun, awn man isab laung ta kātu'niyu pagduwa-ruwa, atawa in kaibanan way pa isab manga nakasulay, atawa ini yaun nakalabay sin biya' yadtu laung niya, parasahan atawa experience. Pero kita mu, bunnal. Bunnal yan. Bunnal yan, ha? Makasaksi', no? Mataud kātu'niyu makasaksi' isab sin biya' yadtu laung ta parakala'. Ha? Oo. Yan. Pero misan biya' yadtu isab kabarangay, ha? Yaun ini awn ba kiyarihil kaymu sampay pa biya' yaun, way mu kiyalulupahan, ha, bang hisiyu in nagdihil. Ha, di ba? May mga ganun, no? Hanggang ngayon. Ayan, hello, hello pala kay Kuya Noli Aguilar. Buenas. Good morning, Kuya Noli, ha. O, Kuya Noli, di' ku kalupahan yan in pagpakahawa niya kāku', no? Yun yung, parang yun yung last kuwan natin, Kuya Noli, no? Amun pagkape-kape. Oo, di na tayo makapagkape uli doon. Matagal-tagal pa. Ha? O, kasi kuwan na siya biyaun. Resting. Yan, buenas, ha? Buenas. Good morning po, no? Pa katan-katan isab ini amun kabarangay ta. Alright, siyempre manga tuwan, manga dayang. Oo. Ayan, no? Minum na kita tubig, dayday, ah? Tiyahayan na. Okay. Yan, awn ba ini natabuk mu atawa awn ba tau, ha? Ini dimihil atawa kiyarihilan kaw, na sampay pa bihaun, way mu pa rin siya kiyalulupahan. Ha, pasal mayta' in amun dihil niya kaymu atawa in dihil kay, yaun amun unu in nahinang niya, unu in natabang niya, no? Atawa unu mismu in narihil niya kaymu, di' basta-basta. Ha, yaun kalupahan. No, di' basta-basta kalupahan. Alright. Siguro, yadtu isab muna, no? Magbalik pa in program ta, siyempre, Radyo sin Kauman. Dii ha way pagmiskin, way pagdayahan, ha 1116 DXAS, your community radio, Radyo sin Kauman. DXAS 1116. Masi ka kiyatumtuman mu in pagpanayawan ta. Dumadlaw saligaw, wayruun in kiyasusa, kita masi bata' pa. Bihaun di' na kita miyaguy dayn ha hula' ta. Biya' na in kasusa, masi ra way nalupa, duguti mu ha lupa' ta. Kita bata' Sug, pula' atay maisug. Unu in piyagkaluhan ta? Parahal hangka bangsa. Subay agama unahun ta, ampa didikun nila, malawa' in maruwang. Baytai in bagay ta. Ayaw mabugtu' in lasa ta. Pahula' iban bangsa, agama in kiyaputan ta, Batausug di' malawa' ha dunya. Kita Batausug, puti' atay natugtug. Kita Batausug, maisug, maisug. Batausug. Alright, time check, manga tuwan, manga dayang, 51 na iban tunga'. Ayan, oo. Iban siyempre, no, yaun, oo, ha manga kakabukas lang ng kanilang mga radyo, siyempre, in mga songs, oh, manga kalangan, ha, amun manga ini kabayaan. And siyempre, no, sa mga kabarangay natin din, oo, yan, amun manga sila nagtatali, no, amun mabaya', awn kita mabaya' dihilan, atawa awn kita mabaya' isab hinangun, ini, yadtu lang, no, amu, bukun katan, kayatan ku, no, bukun katan paghinangun atawa bukun katan pagtaliun. Pero ini malingkat da isab. Malingkat da isab kasi karihilan ta time atawa waktu, no, amun maasubu ta, no, mismu in baran ta, mayta' aku ini hihinang. Ha? Mayta' aku ini, mayta' aku tumabang. Di ba? Bakit ko 'to ginagawa, no? Bakit ako tumutulong? Siguro, yaun, hibutang ta, kita ha naghihinang, no? Mayta' aku ini hihinang? Siyempre, number one, ha? Hibutang ta na, way na pagduwa-ruwa, no? Para gadji. Ha? Para gadji. Unu in kaunun ku? Di ba? Pero taliun mu da isab, bang way in hinang yan, bunnal makalawag kita dugaing hinang, sa' kaya tamu ini bukun ha katan time, no? Bukun ha katan waktu isab ini in hinang, piyaghihinangan ta sibu'-sibu'. Bukun, bukun. Ha? Amu laung niya, biya' yaun pa lang, no? Lawagun ta, atawa kitaun ta, ini in unu in masawa, unu in marayaw, di ba? Ano yung maganda sa ginagawa natin, no? Siguro bang kaw isab manga, ha, ini ha hospital, di ba? Atawa bang kaw isab mastal, di ba? In manga bata' school, ha, ini, ha daycare, di ba? Katabangan mu, kahinduan mu sila, biya' diin magsulat, biya' diin magbasa, di ba? Ini in manga laung ta, kaya tamu limaggu' kami, no? Aku limaggu' aku kasi, awn ha pamilya namu', naghihinang ha hospital. Hambuuk yan na manga kuwan, remembrance tuud. Ini, dugaing ba in parasaan da isab kakitaan mu kasi, no, amun, siyempre Tuhan, ha, Tuhan in makaingat bang kita kaulian atawa di'. Di ba? Biya' yadtu lang man yan isab, no? Laung pa nga sin hambuuk isab, maas ku, no? Ini, laung niya, duwa klase sin sakit, utu' bin. Ha? In hambuuk laung niya sakit, amu dihilan kita waktu para makahali. Di ba? Dos klase daw siya el enfermedad, no? Sakit. El uno, taman da lang siya kanatun deskansa. Di ba? Binibigyan lang tayo ng time para magpahinga. Kasi bang kulang na dihilan namun sakit laung niya, pagnanamun ha baran, kaingatan sin Tuhan na di' kaw, di ba, di' kaw humundung, no? Di' mu titigilan. Trabaha ki trabaha lang. Pero si tiene cosa ta sin tina kuwerpo, no, amu laung niya, no hay choice. Way, way, di ba? Way kita mahinang, no? Di' kaya sin baran, alangan tuyuun, tuyuan, ha? Iban, siyempre, kahatihan da isab yan sin, siguru paghihinangan ta, kahatihan yan. Siyempre, tau sadja kita, bukun kita makina. Minsan nga in makina, di ba, pinapa-repair din natin. Baran pa kaya sin tau. Pero kita mu, ini, duwa laung niya klase sin sakit. O, in hambuuk na sakit, amun, pahalihun kita. Pahalihun kita, sa' laung niya amun ha waktu kita himahali, amun wayruun tuud hihinang. Ha, tabiya' yaun, no? Minsan kasi, amu laung niya, hindi man lahat, no, bato-bato sa langit. Pero amun sinasabihan ka na nga na magpahinga, pero way ra kaw himahali. Nagtatali pa rin kaw, no? Iniisip mo pa rin yung mga bagay-bagay. Kaya, way, malaul pa rin. Kasi mayta', minsan laung mu, nagtatali sadja kaw, makaapekto rin yan ha baran. Ha? Di ba? Hangkan na nga bang sobra laung niya, no? Sobra, mangi' da isab laung niya, sobra kita magtali. Ha? Di ba? Pagka naririnig natin yan, mahunit, di' laung niya pwede. Hangkan na nga bang yaun, ini, asubuhun ta. Ha? Asubuhun ta, no? Iban yadtu nga, kabalikan ku, unu-unu, di ba? Unu-unu katan hinang, amu laung niya makatabang pa kaibanan, lumugay. Lumugay. Hangkan sa ini manga dagangan. Ha? Pag ngan na kaw tinda atawa amun saktu sa edad mu. Ha? Mas malingkat yadtu, no? Saktu sampay ha umul mu biya' yaun, unu tinda. Okay, minsan di' mu na ku answeran, ha? Pwede lang din. Unu tinda, amun dayng sin kabata'-bata' mu pa, no? Yung mula pagkabata hanggang ngayon, naiisip mu pa rin. Masi mu pa rin siya matali. Unu tinda yadtu. Atawa, masi mu pa rin siya matali, iban masi pa rin siya ukab sampay biya' yaun. Unu dagangan yadtu, unu tinda yadtu. Kasi mayta', hinapikilan ta, no, minsan kasi sa isip natin, kaya naman yan bukas pa kasi mayaman sila. Di ba? Pero mayta', mataud in tinda, yan umudayahan na sila, pero tambul na. Kasi mayta', way na magsud, way na mami. So in short, di' na sila in amun tabang liyalawag sin tau kanila, di' na. Ha? Di' na, kuwan, hindi na effective. Bukun na epektibo. Pero, awn pa rin manga tinda isab, na sampay pa biya' yaun, tahun na in limabay, no, masi pa rin sila ukab. Ha? Masi pa rin in tau magpami. Ha? Masi pa rin pagbihun in manga diyaragang nila. Mayta' yadtu? Kasi masi pa rin nila iyuusal, iban makatabang pa rin ha amun nagkakagunahan. Oo. Di ba? So, yan lang, no? Hangkan na nga ini malingkat subay ta tuud asubuhun, isab, pakaniya-pakaniya, hambuuk pa hambuuk katu'taniyu. Minsan unu posisyon, hawnu kaw biya' yaun. Bagay, ha, ini, mayta' kita, ha, mayta' kita mabaya' magdihil waktu. Mayta' kita mabaya' magdihil, ha, mayta' ta dirihilan. Atu, minsan mari aku asubuhun, mayta' kaw utumubin, no? Porque tu tam program. Mayta' aku nagpuprograma. So, yan, ha? Ini, pasal in amun dumihil kita waktu, dumihil kita isab tabang, atawa unu in mabaya' ta hirihil ha tau, bukun pasal sin kaya ta hirihil. Oo. Iban amun laung niya awn hipami, iban awn laung niya waktu ku. Sa' bang wayruun da in lasa mu, iban wayruun da isab amun laung ta pagtumtum mu ha tau. Ha? Way ra pakialam mu laung niya ha tau, di ba? Bang in kabayaan mu sadja makasin, makausaha, pwede. Sa' di' yan lumugay. Pasal mayta' bang in pagtimpla mu sin pagkaun, diyaragang mu, wayruun da isab didtu in amun, Biya' ba sapantun laung niya, no? Ini bang kaw laung niya magdagang ka pagkaun, amun niyatun mu isab ikaw. Ha? Amun bang mu laung niya makaun, balik-balikan. Bang kaw laung niya magdagang, magtimpla kahawa. Ha? Ini amun pag-inum mu, balik-balikan mu. Kasi mayta', tau kaw. In diyaragangan mu, tau da isab. So, walang pinagkaiba, no? Yaun sa ha timpla, iban kaya ta mu i-balance. Hangkan na nga, yaun, subay kita, bang ikaw in, biya' hibutang ta ba, no? Manga amun hahinang ta. Oo. Awn adlaw, awn customer ta, yaun, atawa minsan ha pamilya, no? Awn kaibanan, magaan, di ba? Magaan in pagdata kanila, in parasahan, kasi okay sila. Pero bukun sibu'-sibu' in ha pamilya. Biya' da isab in customer. Awn manga customer, no, ini mahumput, di ba? Mahatul. Kung magsalita, yaun, pwede mu hikuan, di ba? Pwede mu sila amun dahun magbichara marayaw, oo, awn da isab biya' yadtu, no? Pero yaun kaya ta mu, kita, ikaw iban sin aku nagdurungug biya' yaun, awn kita ini adlaw atawa awn waktu, hikabutang kita isab na kita in magda. Kita in nagdara, no? Kita in tumabang, kita in amun dumihil sin, di ba? Waktu para ha kaibanan. In pangasubu, mayta' ta yadtu hihinang? Mayta' ta yadtu hihinang? Oo. Ha? Gadji? Pwede, pwede, no? Number one isab yan, siyempre. Yaun. Sa' kaya ta mu bagay, yung magkagad ku iban sin di isab, no? Pa manga nagdurungug, bukun ini, laung niya, abla-abla or boka-boka lang. Mataud kita problema. Mataud kita problema. Di' na yan malawa', no? Pero kaya ta mu isab in ulung iban tabang sin Tuhan, no? Ini, di' mu siya, di' makaya pag-istoryahan ha lawm sin hangka adlaw sadja. Oo. Yaun, ini pangatayan. Ha? Pangatayan. Kaya ta mu in amun pagbuka, di ba? Pagkabukas pa lang ng mata, hibutang pa pangatayan mu na in ikaw awn hinangun, tumabang kaw, ha? Pa kaibanan. Hindi lang yan emosyon lang, no, na inilagay sa'yo na, amun, tutulong ka sa iba or may ibibigay ka sa iba. No, biyutang yadtu kaymu. Subay mu yadtu pangandulan. Subay mu yadtu hinangun. Kasi mayta', amu na yadtu sambat pa nila, hinang ku laung niya marayaw. Ha? Bunnal magastu, sa' sobra da isab in balik kaymu. Sobra da isab in balik kaymu. Ha? Yaun, bang amu in kabayaan mu sadja para sadja laung niya lagguun, para sadja laung niya iyanun marayaw kita tau, bang way na. Ha? Bang way na mamayta' kaymu in ikaw marayaw tau. Mag-unu na baha'? Ha? Sa' bang laung niya in amun in ha katan sin hihinang ta, no, in pagdihil ta, dihil kita tabang, dihil kita lasa, dihil kita isab uyum katawa, no? Yaun, di' ta kagunahan lagguun. Iban, ha, di' na yan kita, no, amun, bukun siya kabubugatan. Di ba? Hindi siya pabigat. Hindi siya pabigat, no? Hangkan isab kabarangay, no, sa ha waktu, iban biya' yaun isab laung niya, ha manga nagdurungug katu'taniyu, ha? Kita duwangan lasa maglaba, amu ku hiklas min pangatayan. Amun laung niya, yaun, ini, iban yari, unu in hambuuk, balik kita didtu ha pangasubu, no, unu in hambuuk ha manga natabuk. No, iban hisiyu in amun nakarihil kaymu, sampay pa biya' yaun. Di ba? Biya' sin tinda. Biya' sin tinda yadtu, no? Parang yung, no? Ano yung isang natanggap mo na hanggang ngayon, kahit taon na, no? Tiyahunan na in limabay, pero hindi mo pa rin nakakalimutan. Way mu pa rin kiyalupahan in amun hisiyu in nagdihil kaymu. Ha? Tiene pa ba? Awn pa? Ha? Siyempre, awn. Minsan aku, no? Awn pa rin aku sampay bihaun, ha? Siguru dayn sin adlaw, no? Na kaingat, kiyahatihan ku na. Iban kaingatan ku na bang hisiyu in ngan ku. Sampay bihaun di' ku kalupahan unu in dihil niya kāku'. Ha? Ikaw. Ikaw isab, no? Pa ini kabarangay ta, nagdurungug bihaun. Unu in biya' manga, ha, dihil kaymu, tabang, na sampay pa bihaun, way mu pa rin kiyalulupahan, masi mu pa rin kiyatutumtuman. Awn? Awn, siyempre. Ha? O, biya' sin amun laung niya ini tinda, dagangan, sampay pa bihaun, tahun na in limabay, pero masi pa rin sila ukab. Ha? Oo. Masi pa rin. Way pa rin kiyalulupahan. Unu yadtu? Ayan. Ikaw, no? Ikaw, iban sin ikaw mismu, isab in makaingat, iban makatumtum, amun makatumtum. Ikaw mismu, no, ang makakaalala. Oh, siyempre, alam mo yan kung ano yun, no? Si Kosa Mangkel, ito mismo, ikaw mismo in makaingat. Ha? Oo. Pero kita mu sab kabarangay, no, ba'gu kita sab mamaid. Yaun, aku, hambuuk isab ha manga makuan ku, ini laung ta amun sampay tahun na in limabay, no? In amun laung ta, mayan ku way ku kiyalulupahan. Adlaw-adlaw, di ba? Ini in baran ta. Ha, makusug atawa awn manga, awn man niyananam ta isab, kita mu Tuhan. Lugay buhi', awn pa isab, no? Kiyaulungan pa kita isab sin Tuhan. Bukun ini pasal sin, siyempre, ha manga kabayaan ta isab, iban manga maksud sa biya' angan-angan sin pangatayan, lamud yadtu. Pero kita mu, yaun, way kita. Nga, sambat pa laung niya, nag-ooperate sin baran ta ini na kita-kita sadja, no? Ulung sin Tuhan. Hangkan na nga kabarangay, ha katan sin natabuk ta isab, no? Iban amun katan isab marihil ta, daran-daran ta tumtumun na ini kikita' yan katan sin Tuhan nagpapanjari. Nakikita yan lahat ng Panginoon, yung mga ginagawa natin, no? Ayaw ta yadtu kalupahan. Hangkan na bukun katan sin karayawan atawa marayaw, subay naman kaingatan sin kaibanan. Na, iban amun laung niya, pasal mayta', malawa' ba in lingkat niya? Ha? Kita' mu in manga tau malingkat, no? Yung mga taong maganda, yung mga tao na maraming alam, tahimik lang. Ha? In manga tau mataud, no? Amun mataud panghati, way sa yan inu-inu. Bukun mahibuk. Bukun mahibuk. Pasal mayta', didtu pa lang. Ha? Didtu na. Ha waktu amun awn na siya pang-ingat, no? Sa time pa lang na magaling, marunong na siya, kaingatan niya, kiyahatihan niya. Iban laung niya amun kiyahatihan niya kunu' magpahati. Di ba? Kunu' umisturi. Manga tuwan, manga dayang isab, aku ini, yadtu isab. Oo, in amun maniyu'-tiyu', laung ta pagpatumtum sadja. Way isab nagpasaula-ula, no? Nagpatumtum sadja. Yadtu in amun manga topic ta, no? So, sa manga kabarangay ta yadtu, ha, magsukul, iban ini aku isab, mamaid na. Yan, salamat, gracias, thank you. Yari in program ta Radyo Sin Kauman, di ha 1116 DXAS, your community radio. Aku hi Utu Mubin, in anak taymanghud pangtungud bagay. Magpatumtum isab, way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan. Way dakula', way asibi', way maitum, way maputi', Tuhan di' magpami'. Muslim, Christian, kiyaulungan sin Tuhan, buhi' kita sibu'-sibu' ha adlaw yan. Maawn in pagkasi bang awn paghatihi. Maawn da isab in paghatihi bang awn pag-story, story, pag-imun-imun, pagtipun-tipun, biya' sin programa ta simple-simple sa malami. Laung pa isab nila. Para isab kanda ina', kanda ama', kanda babu', kanda bapa', pa balubituanan, lapay na isab in manga kakampungan, kabarangay duun ha kawman, kamaya' kamu daran, ayad-ayad sin baran, duwaa namu' isab in katan sin manga kagunahan niyu, ini, dihil, panaukun isab, ha, iban sin amu laung ta manga amun kasi iban lasa kagunahan sin hambuuk pakaniya-pakaniya, amu laung niya ukab in lawang tandawan, matabuk. Kamaya' kamu daran, ayad-ayad sin baran, magsama-sama kita magbalik. Ini isab ha Lisag 10 iban tunga' pa Lisag 12. Dii ha radio station ta isab 1116, DXAS, your community radio. Mahuli. Wassalam. Halambay ta bayang-bayang ku, kita duwangan lasa maglaba. Amu ku hiklas min pangatayan, kalipatun na aku ha lam na. Amaid na aku lasa, mitudu ka masi, mariyum jantung ku. Bang miyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. Fuerza Naval, ang inyong hukbong dagat sa kanlurang Mindanao. Programa natin 'to dahil pagsama-sama may pag-asa, pagtulong-tulong may pagsulong. Mapapakinggan tuwing Sabado alas 11 ng umaga, dito lang sa 1116 DXAS, your community radio. Gam piyaguhitan sin radyo, marangag niyu ini 1116 DXAS, your community radio, Sapatu sin salam, 6:30 to 7, duma niyu ini si Kuya Eldrin. Magandang balita, mga kapwa ko PWD. Narito na ang programa para sa atin, May Kasama Ka. Ako si Kuya Carlo, makakasama mo tuwing Sabado, alas 8:30 ng umaga. May Kasama Ka. Mapapakinggan dito lang sa 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Komunidad. Pagsilang sin suga', panagnaan mu limasan. Lasa way na salian, bang hati ku di' da magbaluba. Sakali pagdatung, waktu mahapun, silag sin suga' nalawa' da, didtu sadja hati in pagkasi-lasa. Mayta' piyangdil mu pa kaku' dayang in sayang. Bulan iban bituun, siyaksian In aku tiyayma' mu. Paunit ku kalupahan, hinangun panumtuman sin pagkasi-lasa. Mayta' piyangdil mu pa kāku' dayang in saya. Bulan iban bituun, siyaksian pa dayang sin sinag nila. Siyaksian pa dayang sin sinag nila. Misan di' ta kibutang, masi pa in atay nakakalang. Pasan niyang kaw bagay, sa di' na aku masalay-bulay. Diyayu inablang, maglalayu in daplakan. Magsusuuk in adlaw, kaya maglalawag na kaw. Busan ta in waktu ha lugay ampa adlaw mu. Sa di' na malugi-lugay awn sadja ikaw in mahinung. Sa mu in jantung ku ba wayruun nahundung. Ha dumadlaw, dumatung, awn na tagdapu' kaymu jantung. Di' mu in luha', pagkatumtuman iinda. Niyatun ku way na dum, bat di' na dumatung in kunsum. Busan ta in waktu ha lugay ampa adlaw mu. Sa di' na malugi-lugay awn sadja ikaw in mahinung. Bang sadja mapangayu, di' na kaw makalayu kāku'. Waktu di' na lupasun, bang ikaw in iba pagpanuhun. 11:16.